Ngayon guys, open na ining food court na ning Guago. Ikikya, walas na. Ramat yung mall. Ini guys, ating nga lalang kayo. Ating nga pambiyong kay. Lamat yung kadagat. Napoto nga itay tagat na Guago. Diba sariling CR guys? Was area. Yeah. Sal na Kasuman. Shout out. Oh yan, sali ko pong kaya ko saling suay, turun, banana Q. Ay, kamote kuya pala. Ay, ate, oy. Guys, open na ining food court na ning Guago. Ikikya, walas na. Ramat yung mall. Salese yun ang gawa daw. Walas na. Walas na. Mesa-lese Guago guys. Mesa-lese yun ang gawa daw. Lalang kayo. Ating nga pambiyong kay. Lamat yung kadagat. Napoto nga itay tagat na Guago. Yun lang pang wheat market wheat. Walas na na guys. Tingnan ba sariling CR guys? Was area. Yeah. Bakal mo rin mamangan. Ito pa makamukla to. Sit area. Hello po. Bebentala muna. Kwarta rin tsukita mo. Manlelot. Pansit lorry. O yan. Galing Guago guys. New food court. Tara. Update sa mall guys. Ano po kaya kay Kayan?